zonke sikhona simsebenzi wezandla zakhe. Dithe Nkosi uYesu Kristu wavuma ngobomi bakhe ukuze sibizwe ukuba singabantwana bakaThixo. Dithe Nkosi uMoyeni athe uYesu xa ehamba emhlabeni wathi uzasicelela umeli, umthetheleli, umoya wenyaniso. Nasemva komini ndithi bayethe kwisithathu esigcwelisa uThixo egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Haleluya! Thinoba siyathetha noba senze egameni likaYesu ngoba lanikezwa amandla, lanikezwa ukuze sibe ngalo emhlabeni. Haleluya! Ndibulisa ootata abakhulu, ootata bonke. Haleluya! Intloko zamakhaya. Haleluya! Haleluya! Ndibulisa oomama abakhulu, oomama bonke, oobhuti, oosisi nabantwana abancinci ngelihle igama leNkosi yethu uYesu Kristu. Haleluya! Haleluya! Xesha lona liphelile. Sithe ngeli xesha ngoku exesha lemba kugqitywa leli inkonzo. Haleluya! Njengangona uqala nje lemba iyaphela ngoku. Haleluya! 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 Ndiyababulisela igama babona. Haleluya! Haleluya! Kwabaqala undibona, kwabangandaziyo, ndingumama uThwani. Mama uThwani waseLady Frey. Haleluya! Haleluya! Ndihlala e-Old Top. Ndafunyanwa inkosi e-Old Top. Ndeza ndisuka eLady Frey sendingangowadingaka. Ndase-Old Top. Zange ndive kuthiwa uYesu uyamkela. Ndafika e-Old Top ndava kukhona uYesu owamkelwayo. Unyana kaThixo ophilileyo wavuma uYesu, wayichola impilo yam ndingamazi, wandinceda, ndamva ethetha nami, ndabona ukuthi yinyaniso le ngoba into endiyiqapheleyo apha ezwini likaThixo lelokuba lifike lakhabana nendlela elikhuliswe ngayo ngabazali ekhaya ngoba bebengalazi ilizwi, andikhulisa ngale ndlela yabo. Xa ndifumana ilizwi ndafumana utata wethu wasemazulwini, ndafumana ukuthi nguye othetha inyaniso, wayithetha ekuqaleni Edeni. Haleluya! Nanamhlanje usayithetha. Haleluya! Ngoba unaphakade. Haleluya! Haleluya! Sikhona ke nasemva komini. Sikhona nasemva komini. Yabona ixesha nalingekho ayanoma ngoqale phinde. Ayanoma ngoqale. Ayanoma ngoqale phinde ngoku. Haleluya! Hlanga lo baba. uJehova ufuna omama abanesidima. Umfazi onesidima. Eligama lomfazi lisuke Edeni. uAdam wathiya umama Eva wathi ngumfazi ngoba uthathathwe ngumfo. Haleluya! Umfazi onesidima ngumfazi onjani? Lithi ilizwi leNkosi ngoyika uYehova. Haleluya! Bakhona abafazi bagcwele ilizwe. Bakhona abafazi bagcwele ilizwe. Kodwa umfazi onesidima kuthiwa yena ngoyika uYehova. Nguye lo unombongwa. Kuthiwa unqabile. Haleluya! Unqabile, ufanekiswe nelitye elinqabileyo. Haleluya! Sesikhona ke ngoku sesilifumene ilizwi. Lasixelela okokuba kufuneka sibe nesidima. Isidima
siza njani? Siza ngokugcina ilizwi likaThixo, ngoba ngaphandle kwelizwi likaThixo asikho isidima. U-50-50 yipolitician, ngoba phambi bethwa u-50-50 ngoba ilizwi pha alikho. So izinto ezenziwayo nezendlela ezenziwa ngayo bazenza ngolu hlobo lwabo, kodwa thina abantwana bakaThixo sifumene izwi, izinto sizenza ngoba izwi lithilo. Haleluya! Ukuze sifumane ezi sidima sifunwa nguThixo ngokugcina imithetho yakhe nemiyalelo kaBawo, sihambe ngayo, senze yona, sihleli kuyo ngamaxesha onke. Haleluya! Haleluya! Xa besilinde le nyanga, seva ukuthi umhlangano womama, xa besilinde le veki, xa besilinde olu suku. Haleluya! uMoya Ngcwele ndimane ndimcenga ndithi, Moya Ngcwele ufuna sive ntoni? Ntoni le usiphathele yona? Ngoba kunguye, akukho mntu ukwazi ukwenza, akukho mntu ukwazi ukuthetha, ngakumbi mna ke, ngakumbi mna ke ndingakwazi ke ukuthetha phambi kwabantu. Ndancedwa ke nguYesu owayifikelayo impilo yam, wandinceda ke ndaba namhlanje ndimile phambi kwenu ukuze ndithi uYesu uyinkosi. Haleluya! Haleluya! uMoya Ngcwele undinike iichapter ezintathu. Haleluya! Iichapter ke zobuKristu. Haleluya! Inkuthazo yamaKristu. Haleluya! Haleluya! Sizoqala ke sijonge phaa kumaRoma chapter 12. Sawuqala uverse 1 no-2. Kukuvuka komzimba ufeni nabobomi Verse 1 kunesihloko ihambo yomKristu. Verse 1, ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele nina ziqu nibe lidini eliphilayo, elingcwele, elikholekileyo kuThixo. Leyo ke yindlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqiqo. Musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade, kodwa iingqondo zenu maziguquke zihlaziyeke, nize nivume intando kaThixo, yona ilungileyo, ikholekileyo, igqibeleleyo. Amen. Mama, bawona izwi lakho linguwe, linamandla, liyaphila. Thixo wethu nathi impilo yethu
ngomoya wethu nazindlebe zethu egameni likaYesu waseNazaretha. Thetha ngongcwele sesikholwa sifuna ukuva wena ndlela yomKristu kufaneleke ibe njani. Haleluya, haleluya. Paulos ukhuthazela ibandla uthi ndiyanikhuthaza, ndiyanikhuthaza, ndiyanikhuthaza. Ngoko ke bawethu ngenceba kaThixo ukuba nizinikele nakuye ubawo neyakhe inhliziyo ibuhlungu xa thina sisenza ukuthanda kwakhe, kodwa sizibiza ngaye ngoba kuthina njengoba singabazali ke uthando uthi umntwana wakho wenza phaa zizinto zingahlanga azuza kamandi futhi zakuphatha ngentloni yebizayo ngomntwana wakho. UThixo ke ubekephi kuye ngoba thina sizibiza sithi singabantwana bakaThixo ukuze singenzi ngokuba uThixo efuna. UThixo uva njani ngoba thina sinanathi sinabazali asithi